Bankada KHUNTO iha Parlamentu Nasionál preokupa ho kazu ne'ebé akontese asasinu iha Nunumoge, munisípiu Ainaro, ne'ebé inan-feton ho nia kaben, inklui bei-oan, hetan oho no mate fatin. Preokupasaun ne'e hato'o husi xefe bankada KHUNTO, deputada Olinda Guterres, liuhusi plenária iha Parlamentu Tersa ne'e. Nia husu ba Komisaun A presiza halo lei ida ne'ebé rigorozu ba sira ne'ebé gosta oho ema. Tuir informasaun ne'ebé espalla katak, akontesimentu ne'e suspeitu bá toba iha vítima sira-nia uma hodi trata dokumentus, maibé iha loron tuirmai suspeitu oho katuas ferik no nia bei-oan ida. Ita-nia Komisaun A bele halo lei ida-ne'e, kona-ba oho malu ida be hanesan ne'e, oinsá mak ne'e. Família maka oho malu kalan ida nia laran oho ema na'in-tolu. Orsida kalan. Ne'ebé ema ida husi Nunumoge ne'e, Ainaro ne'e mai, telefone naba-naba, naba-naba, ele dehan katak presizamente fó-hatene plenária para halo lei ida ne'ebé rigorozu ba ema ne'ebé gosta oho ema. Kalan ne'e, nia bá toba iha uma nia oho tiha ema na'in ferik katuas nia oho tiha nia bei-oan haree be. Tan ferik hanesan ne'e, nia bei-oan bá satélite, bei-oan bá sona mate hotu, i depois ela tata hotu bei-oan agora iha ospitál. Ne'ebé, sira mak hamene mai ha'u hato'o. Domingas Soares, STL News.